Ndabasuhuje mwese, by'umwihariko abanyeshuri. Uyu munsi nabateguriye amajwi atandukanye y'inyamaswa nuko yitwa mu Kinyarwanda. Intare iraya, iratontoma cyangwa ikivuga. Imbogo irivuga cyangwa igapfuna igihe yarakaye. Ingwe irahara. Impongo irakorora. Imbwebwe zirabwejagura cyangwa zikarira. Inzoka iravugiriza. Igikeri kiragonga. Urukwavu rurajwigira. Injangwe irahirita, iranyawuza cyangwa ikajwigira. Imbeba zirajwigira. Inyoni iyo zishimye ziraririmba cyangwa zikajwigira iyo hari ikizibangamiye. Umusambi urahiga. Inuma iraguguza. Inkokokazi irakokoza cyangwa igateteza iyo iri mu magi. Isake irabika. Imbyeyi iravumera iyo ishaka iyayo. Imfizi irivuga ariko inka muri rusange irabira. Ingagi irivuga. Ihene irahebeba. Intama iratama. Ingurube iratontoma. Inigwahabiri ziguruka nk'imibu, isazi, amavubi n'inzuki ziraduhira. Reka mbashimire kandi tuzongere ubutaha.